Beredar momen ketika angin kencang melanda ketika Bupati Bone sedang berpidato. Pada saat acara sedang berlangsung, tiba-tiba angin kencang menimpa wilayah kota Bone dan mengakibatkan karpet harus tergulung karena angin kencang tersebut. Mengutip akun TikTok Kabar Bone, diperlihatkan ada begitu banyak para undangan yang mengikuti acara pelantikan tersebut. Tampaknya dalam tayangan video itu bukan hanya dari kaum pejabat, bahkan terlihat juga dari kalangan remaja. Tampak dalam video tersebut pada saat sedang terjadi angin kencang, para undangan berteriak ketakutan dan sontak saja para hadirin kaget dan langsung berdiri serta berteriak. Suasana tempat tersebut seketika menjadi sangat ribut akibat angin. Pada saat kejadian angin kencang, Bupati Bone tetap tenang dan tetap melanjutkan pidatonya dengan percaya diri dan seolah tidak terjadi apa-apa. Terlihat dalam video, sepertinya Bupati terlalu percaya dengan staf belakang bahwa mereka dapat menghandle serta dapat diandalkan dalam kondisi darurat seperti ini. Para staf serta pegawai lainnya pun terlihat berusaha mengembalikan posisi karpet tersebut. Untuk berita selengkapnya, teman-teman bisa langsung cek di website Bangka Pos di bangkapos.com dan posbelitung.co.